Ӷәадатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 40-ҩык аҵаҩцәа. Ҳәарас иаҭахузеи, ашкол ахыбра аҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп. Аҵараиурҭа адиректор лажәақәа рыла, ҩ-маҭәарк рзы иазхом арҵаҩцәагьы. Арҵага шәҟәқәа ракәзар, ҳреспубликаҿы иҭыҵуа зегьы хәыда-ԥсада ироуеит. Ишыжәбо еиԥш, ҳашкол даара ацхыраара зҭаху школуп. Адәахьи аҩныҵҟеи ишақәнаго еиԥш, ишьыхны иҩҵас акапиталтә ремонт ҟаҵаӡам. Иаха зегь реиҳа ирыцку ҳәа иҳаԥхьаӡо ҳашкол аҿы ахәыҷқәа рзгьы ихадоу ашкол аҿы иҳамаӡам аӡы. Абри зегь раасҭа ҳа ҳзыҳәан гәаҟра дууп. Ус ҳара арҵаҩцәа рыла амаҭәарқәа шамахамзар зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Иҳамаӡам акызаҵәык ахимиа амаҭәари агеографиа амаҭәари, аха убырҭгьы егьырҭ ашколқәа рҟынтәи ацхыраара ҳауп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ашкол хәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҳауп Џьгьарда. Араҟа аҵара апроцессгьы акыр иманшәаланы еиҿкаауп, ашкол ахыбра акәзар, еиҭашьақәыргылан 2010 шықәсазы. Иазгәаҭатәуп уи аахыс араҟа иԥхасҭахьахьоу шмаҷым. Уажәы акапитал ремонт ҭахуп, аиаша шәҳәазар. Аиеи, аремонт иҟазар, ҳанааиуа сентиабр азы ҳанҭала ицқьаӡа ҳаҩналар иаҳа иԥшӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иаҳагьы аихьӡарақәа ҟалоит ашкол аан. Ус ҳаиқәшәоуп акадрқәа рыла, аибашьра ашьҭахь ҳахиан, иахьагьы ус ҳахиоуп. Аформа, ученическая форма зырҳәо иҳамоуп ашкол ааны, уигьы аибашьра ашьҭахь ҳалагеит, иахьа уажәраанӡа аформа ҳамоуп. Атрадициа бзиақәа змоу Кәтолтәи абжьаратә школ аҿы ихаҭәаауп арҵаҩцәа реилазаара. Араҟа аҵара рҵоит 160-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол анапхгара излаҳарҳәаз ала, сынтәатәи аушьҭымҭацәа рыбжьара иҟоуп иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьоугьы. Иааиуа аҵара шықәсазы ари ашкол ахь раԥхьаӡа акәнаршьаҿы иахыргоит 15-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол аҭагылазаашьа, нас, иара ахаҭа хыбра уахәаԥшуазар, уи шәанааиуазгьы ижәбеит, нас, акапиталтә ремонт зҭаху хыброуп, уи ҳара ҳамч ақәхом, аҳәынҭқарра наҟ-наҟ, нас, акы ҳзыҟарҵозар акәхап. Аха ашкол аҩныҵҟа, ашкол агәаҟны аҵаратә процесс ишахәҭоу еиҿкаауп. Арҵаҩцәа, амаҭәарқәа зҭиуа арҵаҩцәа зегьы ҳамоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, ашкол ахьыҟам ақыҭа акыр ихьысҳахоит, иҟоуп агәаанагара змоу хыхь зыӡбахә ҳәаз ашколқәа реидҵара аҭахуп ҳәа. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу агәаанагара ахаҵгылара шамоуа. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи аминистрра аҟынтәи ҳашколқәа раркра ҳәаны иахьа уажәраанӡагьы хықәкыс ишҳамам, абраҟа убас еиԥш иҟоуп, иаҳҳәап, иахьа ҳқыҭақәа рӷьырак зехьынџьара аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара даараӡа имаҷуп. Абри ақәҵара ыҟан 1995 шықәсазы аклассқәа рхаҭәаара анормақәа ирызкны. Убраҟа ишарбо ала, 25-ҩык иреиҵамкәа иҟазароуп ахәыҷқәа ҳәа иарбоуп. Аха аибашьра ашьҭахь иахьа ҳқыҭақәа реиҳарак зегьы анхацәа рхыԥхьаӡара ианагха, ақыҭақәа ирҭыҵны ақалақьқәа рахь ианааи, ашколқәа рыҟны аклассқәа хҩык, ԥшьҩык иреиҳамкәан иахьыҟақәоу ыҟоуп. Аха уи иаанагаӡом ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷуп, ашколқәа арктәуп ҳәа. Ақыҭа школқәа реиҳарак рҿы уажәазы аҵаҩцәа маҷзаргьы иҟоуп агәыӷра рхыԥхьаӡара еиҳахап ҳәа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.